Patumi aruni phai thom kebarni Dillai High Secondary School along kechengsi apharman ningkan kresir kebra troxy maja 1977 pen non an abarim lo charli atum lapen abarim thanba atum an kachetong kachengrumamai paman pon kachetong dun kechengsi kemantang a headmaster paramananda talukdar aduntu kemantang a headmaster Keshab Chandra Bhagwati kethom kechok a headmaster Chandrakanta Chetia abarim assistant teacher Bichitra Tamuli Nobin Terang non kedobom headmistress Jayanti Teronpi lapen penangan abarim lo kecharliatum chetong don Jai mega tengpen ada por phainer kebapor lama kang thur lapen chikimo paduponlo por phai sirke ba por pen theng pia klim ke lapen anarlo por phai kre hini malom pen mai pangcheng ponlo mai ke japon lake alumni association Dillai High School mai phu Chandra Singh Singnar lapen chunbang nobin rongpi pensi mai ke phalam the jai ponlo mai along Dillai High students atum pen welcome song lapen traditional dance paklang ponlo lapen 1977 pen non an abarim lo chole atuma phan man ke do karbia poho pen archo ponlo lapen ke pajut si abarin thanbang atum pen lam theke jaya por pilo kechengsi school established salam ki do kisung pen lo ke charli nang thanbang atum kachepa do khrup lapen adak Dillai ra atum ta kachepa do khrup ajoini pinila po anang deng nangkele alam the chepaklang podrenti রাইজৰ সম্পূৰ্ণ সহযোগ দিলা ৰাইজৰ শিক্ষাৰ প্ৰতি এই অনুগ্ৰহৰ ঠাইখন কেনেকৈ সঠিকভাৱে আগবাঢ়ি যায় সেই চেষ্টাৰে বহুতখিনি লোক ওলাই আহিছিলে আৰু সেই ৰাইজৰ সহযোগত মই সুদূৰ নলবাৰীৰ পৰা আহি মই ইয়াত প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলোঁ আৰু মোৰ অনুভৱ বুলি ক'লে মই কি বুলি ক'ম এটা অনুষ্ঠান যেতিয়া নিজে গঢ় দিয়ে এই গঢ় দিয়া অনুষ্ঠানটো প্ৰতি মোৰ অনুভৱটো কিমান ধৰণে আজি নিজে ক'ব নোৱাৰোঁ আশা নাই lapen jasemet lo kacharle aphan RD ki pijelam the chethan chemun ponlo maya long abarim lo charle atum kachetong do anta che hokpen ningkarong chipi ponrenti pu is karbing long pen ke kumthamet si select kon dat bukajan block pen ke nili tum dat Dillai High School lapen ke Jinbaba High School lapen ke Bukulia High School kumthamet laso PM Series School apu thakela ke Central School lapen ke laso High School ke All India pen 14,600 baji hola sang kon ke nili tum Dillai High School tai hum ase laso scheme man ke ansu se kichar liana ke patko na sitami develop kon je phansi Central pen scheme na Dillai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live